vérité éternelle. Ils n'ont de foi que dans la matière et la mort. Ils sont des gens insensibles comme l'une et glacés comme l'autre. Chateaubriand. Les hommes ne voient plus dans leur néant qu'eux-mêmes. Ils ont craché sur Dieu la bave des blasphèmes. Ils rient devant le ciel profond, se flattant de pouvoir propager l'imposture et d'étouffer la voix de la grande nature avec le peu de bruit qu'ils font. Ils avaient dans leur âme une ardente prunelle qui perçait l'infini de la voûte éternelle, et cet œil fixe, ils l'ont crevé. Puis voyant l'ombre vaine emplir leurs cicatrices, ils ont refait le monde, au gré de leurs caprices et du moule qu'ils ont rêvé. Ils s'en vont maintenant, invisibles atomes, promenés sous le ciel l'ombre de leurs fantômes qui s'allongent au feu du soleil. Jusqu'à ce que la mort, broyant leur tête blanche, les jette, ricanant, dans un cercueil de planches, pour y dormir le grand sommeil. Ils se disent, pourquoi, si Dieu vraiment existe, l'humanité va-t-elle agonisante et triste, n'ayant pour flambeau que l'éclair? Pourquoi, lorsqu'elle marche au milieu des ténèbres, présentée à ses pieds tant de tertres funèbres, rien à ses bras levés en l'air? Pourquoi la vague noire au lieu des blanches voiles? Pourquoi le diadème éclatant des étoiles, si le front demeure caché? Pourquoi sous le manteau du nuage un squelette? Pourquoi le soleil d'or que l'océan reflète, sans la main qui l'a rattaché? Pourquoi ternir de sang l'éclat joyeux des armes, faire pleurer l'aurore et mettre un flot de larmes dans le cœur de l'homme et des fleurs? Pourquoi sur le haut chêne amasser le tonnerre et dénoncer au bec du vautour sanguinaire le nid des moineaux querelleurs? Pourquoi dans la douleur faut-il que l'homme naisse, qu'il voit au choc des ans s'envoler sa jeunesse, ses illusions se flétrir, qu'il travaille en suant pour aider sa misère, et qu'à chaque nouvelle aurore se resserre le nœud qui le fera mourir? Pourquoi ne pas donner du pain aux jeunes femmes et les laisser tenter dans leur taudis infâme par l'or qu'on offre le rayon? Pourquoi faire envie ainsi tout ce qui brille? Pourquoi le ver de terre et pourquoi la chenille veulent-ils être papillons? Pourquoi dans le printemps la pluie et la rafale, dans les flancs de la mer le sanglot et le râle, dans les feuilles le tremblement? Dieu, pourquoi si tu vis dans ton ciel solitaire, ne laisser répéter aux échos de la terre qu'un immense gémissement ?